Daikrum LP School long non anta osomaratum long lea thak ingisi lo charli nang bomlang. Ningkan hini ke chok langvoku Waterfall Development Committee mahang ke tek arni ke talon pon. Nilip MSC constituency ke parlo doan PMAYG ahemso patang pon pe pulote law and order aron ateng pen lam hoi pabon ponji pusi pachini pon. Langhin rong so pia long PMAYU ahemso kikim kerang aron rea putak CBI ke tarlip ke padopon nang jipura Yusuka Song pen Deputy Director Town Lepen Country Planning aphan pin pura lo ke pajerdam. Tarabasa Tempo Association atum BJP along kaching bedun pualam ke ahok kali. Langhin ang kangalong akimi VDC Krishna Basometari aphan Langhin BJP Mandal Committee atum pen karchopon. Bharatiya Janata Youth Morcha hin pen along tin sakti kendra ki umri kedam. Kardom, Pini Prime Time Thanbang Pini Limalin Timungpi, non-RJ Thai Bertang Ton Pen. Daikrum LP School ke seng poning kan troke pleng de tanon puan ta osomaratum longle along tot prongsi lo charli nang bomlang. Pinpur pon me lapang so school lake ning kan kreser kebra plikebra hini si pleng tanglo. Lapen lapang so pen lo ka charli apang pupang pia to munet tame penang an man lo woi pizza isi ning duk me alam me sen pen desk bench kawea jok lo ka charli dun bom osomaratum aphan kang sam pen jin so me an pin. Jongpon ta henone LP School henlo osumar ka charli angkur ka chisak pon isi ahem tunpi asonlo. Bangso ahem tunpi along pensi ke me ka heno lapen pir thialong ke paprang dun jiapan kengkam ka chijor dun jiapan ka chisik ka chedang adimlo. Jongsi osumar tum lapu katora chechak pon nang bomlang pulotang te kewang jilang arni isi thetan katikuk ke doji angring nangman. Lasi putot apia post school headmaster pen chenglok prapjin pen MAC la pen primary education in church EM apan kilang ponjia pan choningri padopon. Birta pangdak pon nili pen Moses Teron 365 News India. Matijong ni pai isiara ni langwoku along ningkan hini kechok langwoku Waterfall Development Committee mahang ketek arni talon pon. Bangso long alohiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung Borjan VDC Maipu Rajbu Teron SGB Darsing Terang Ratsai Klembang Joyraj Rongpi Atum Chetongdun Langwoku Waterfall Development Committee Maipu Semsing Rongpi Pensi Mai Charipon Langwoku Waterfall Development Committee Kongchun Bang Bikram Terang Pensi Alohi Pachini Lapen Mayalam The Jaipon Labang suamay along alohiaman pen kachetong dun Borjan VDC Mai Puraj Buteron lapen langwoku Waterfall along alaan sosi ki paklar pon tujia pan pura development amoton rat ateng no jaipon. Alang likitan pon ateng ki playground apan lakpo langwoku traditional market apan lakpli border fetching apan. Long ni pen lak ing koy lapen solar light tame bi pon po labang suasay non. Mati jong achiklo pen amat si klem pon po pusi pangdak pon. Berta pangdak pon manja pen Rajas Hansei 365 News India. Phila klembom no, kala market seta non klembom no, ko la mo pen solar light mo halang li pen than no la da solar light dak kala main point long ta alia right ta dopo la ke tom la disamong mong la hai cha chun po la se toar da prangawi seta so toar da mon batu ta mang pen da manja ta sa atwar ke do ya ni se monitor tisu ke ni pencheng lok asonte aju phero ke dam ke bang ta ja misala toda me misala la sonsa ke ya development ta ni una la da lang mugo adim pa mesen ye phan ni ta matha pom po ka do eta nang sha run ye phan do ko ta ani rong chipin no la sin ni mata una da pajin do phan una nang dari sang sepe unan siap oh doko ita nang siap do pangedulo nita unan ajab tipen
kelak arat aparman sorkar pen ke panong pipon PMAYG mate PMAY Gramin ahem so nilip MAC constituency ke parlo do anta patang pipon lable pulotang te aron ateng pen law and order apan chikipon nang kokpo pusi katsa mai phu sem soning tia hin pen hawar arlo ki humri ke padopon ahut jongpon alang lipen than pachini pon koilamati tokolang soke parlo nokpe hanse arong a beneficiary wopong hanse hemso ningkan suri ni rakrener kep kishengshan pitang ahemso pini aranian tak patang pipon pe lapen kopi koson katora ke dopian na joksi lapuson patang pitek hidat loputa karju pon pedo alang lipen jongpon CM Dr. Tuliram Ronghang aphong kaning je pon PMAY ahemso beneficiary Ketuana pan ron pon lap nang ji lapen prapchin pen patang pipon lap nang ji pupang dak pondet api kopia joksi MAC VDC blog video gram sevak lapen engineer atum RDP wang vedet loputa karju pon pado adun tu perang kya bitung atheng no alang likat sa mai phu prapchin pen jongsi sai phua tum hem so kikim pon asai pachun pon thekte pulotang te law and order arona teng sai phua tuma phan lam hoi PC pabon pon poputa than nang pachini dun alang li sai phua tuma phan bai nong choen chot sai ke klem kle ke pate pek pona putak CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kelang chari du nangji puta choning ripon pedo adun thu beneficiary asopo biren hanse hin pen prapchin pen hemso ke patang ji aphan ke theke ding la pen sai klem bang phua tuma phan choning ri pedo beta pang dak pon li pen Moses Teron 365 News India Lakha cricket thom langhen constituency ki parlo BJP mandal asa hemalong mati jong ni phai ECR ni non head jong sarkar lapente langhen ahawar adaratum ke jong pon VDC amai phu Krishna Basumatari aphan karcho mai pedopon Bangso karchopon amaya longman ke do langhen BJP mandal amai phu Sunil Kumar Boro langsome PBLCC amai phu Sarthe Singh Rongpi Yuwa Morcha amai phu Dhoniram Rongpi langhen mandal Prabhari amai phu Bimal Terang Langhen Mandal Mahila Marcha Maipi Rina Boro Kisan Morcha Amaipu Samsing Rongpi Anparta BJP Ratsai Klem Bangpu Bangpiatum Chetong Don Pen Karcho ke pedopon Amayalong RDP Don Rinti VDC Amaipu Kaning Je Pontu ke kedam tang aningkan sitame abarim VDC ta ke klem kedam mesen la pen tu non puthot alang lipan ke jongpon ke kopai ke melo Anparta kedam tang aningkan ansose pining pen ke penang an rong rup kaching turasai deng pon poputa pachini pon Bertapang dak pon langhen pen Indrajit Rongpar 365 News India Kedam tang election mate bang phukilik atheng pen akele ke pe mi pon thujia phan pura Bharatiya Janata Youth Morcha thiek pen bichewaya matum sakti kendra polling station tin humri damsi klembang phu angbong bidi sore chepachoy asai kedeng pon matijong ni phai isiara ni ni jang Karbi Anglong bichewam aru atum yuzan dongka la pen tirim sakti kendra an pale damsi a polling station tin reshuffle mate arpu kachela la pen bang phu ke thapon asai deng pon Labang Somaya Long Ward Commissioner Lahar Singh Kro pen non kiwang ji owe kimia tum kaching room pen puthot kiwang ji MAC election along mesen pen BJP aphan ki ong dung awot tir kim pen ke pahai ji aphan akenang sot bidi sore than tekang adun tu RMSA Model School ahem tir kim kelong ke patang te puthak sitame baithalang so lakhain ko MLA Rup Singh Teron puthot sai ke paklem thupo puta than pachini pon Yuzan dongka polling station pen longkisor be pen mai chephem phu pon silapang so mai chari pon pen ingsam jin pen mei pechun pon Bertapang dak pon hamren pen rostoming tikatar 365 News India Manglo Nilitum labangso BJYM Yuwa Morcha Toro Bangke Pini ke kijut siar nilo la penitum ke dam tang tarik nar kepens nang chenglo Nilitum asokti ken ro tin si damlo sokti ken ro andaran ta itum PSY si damlo la pena bangso ke dam along bangke PS inkora sir kep adim nilitum pinian PS inkora soksi tangalo non an asinon PS ini dolang la PS ini ban tum paningwe pena dabon nitum pijut po Nasi nilitum la bangso ke dam along thek dam long ke lalo so cheng angkang ke dam tang la nitum suri ni abatan hai bomlang BJP ke pentu non ke bang jilang abang ke nitum suri pi abatan si BJP hai ponji lam the bang nitum theklong lo APS tin sitame mane alang litum ke dam tang election hut
akaprek a party long ki kroidon tum an sita menili tum chok chedelo mate nil tum bhul derlo polang tum si sekar si tum party long si nang join nun momlo asi alang li tum bangke BJP paning si thepi lapen nanung Karbi Anglong Autonomous Council tim Karbi Anglong chief sar Timram longhang lapen tum local MLA sar Singteron lapen tum MP sar Horen Singh be alang li tum alidar siba bangke non ronga juan ta chini ello pen ronga juan ta lang tum dar siba bangke ni senpu theklong si li tum long na chepok dun bomlo asi non kidam tang ni tum theklong pen BJYM tum an la an kapuri tum piasing ko soksi tang et pen ke theklong lo BJP tum hai vek ji la pen ke hai yavut ongdu ma sai pon po acha nang le tum la piasing ko sir kep dam det pen koloso piasong sing tum sapsu ning kachibichat ason doma nang tum nilitum non kedam tanga tengal ma ni tum ning bicara PS na hok tawe kedam tanga bang ke hoklo so chengalong ke PS free bang ke ni tum BJP tum rem den no ta PS free along bang no tum kedam cho hura bang ke munit nang asi tong dun ke ong nai nai a PS bang sinon plang thurong lo apot si no teng ke ni tum ke rem ye ke na hok ta thlong le Mati chong ni pai siar ni adapor pai kep apor pen poloni constituency ki parlo tarabasa aichi along tempo association atum pen perangkia mai ke phapon bangso perangkia mai ke phapon nangkok athela ke kedam tang pai kuni ni pai thong kep arni ajo apor tarabasa tempo association atum pen chingwai chingsai pedo ponsi cricket ke pathu ke pado ponji pura hawar ki hat MLA ahem an paledamsi MLA tor sing rong khang aphan chetong damlong le ajok MLA Dorsing Ronghang Achor Sabina Teron Pia Pan Chetong Damlo Lapen Chinki Chithan Long Le Prang Tempo Association Atumapan BJP Lek Pen Karchua Sai Deng Ponsi Tempo Association Atum Manghu Prongsi Manlo Puta Chathan Pon Laso Pena Jok BJP Klem Bang Puatum Abang Social Media Along Paklang Ponsi Tarabasa Tempo Association Atum Pen BJP Along Nang Ching Bedun Tang Lo Puta Pachathang Pon Laso Jok Tempo Association Atum Ning Ing Sam Si Perangkia Mai Phapon Pen Chathan Padopon Non Kivang Jilang Arni Monit Apan Ki Pamanghu Akam Klem Pedachi Apan Ta Chani Padopon Tempo Association Lapen Lason Ke Chok Che Puta Ke Jong Pado Kenang litung ke dama dim bangke Tempo Association Atum Tenon Amat Majoka Political Party Along Ta Chepa Ogdun Japan Mata Tepin Lang Puta Perangkia Angno Than Pachini Pon Berta Pangdak Pon Lang Hin Pen Indrajit Rong Par 365 News India Social media along video bi thai bang lo ka posi Facebook media bang ka che hang lo ate che pakai itu ate dil tum towe kedam da torsi hang MLA hem kedam makan di tum ke pene padak masalah apa Kongres tang BJP tang dur pu beli tum ka kedam kali itu dak kedam mangke je tum tempo sai tum anta non apport la sobre te secret club binang ma puchi vai bang sekitan itu amat si lahai lam cik vai long liang ko masih itu pan ke mafla pen archo derlo amat PJP ni gang la so JP parti sina mas nu ba sina maklang rong masih nyam ta cebang hu derlo la sila son pi pede ding polo athe ni tum nang si akpet ke mas tun pol tu tum meeting ke the tan di tum kecing aleng ong si ma ceplang unji asila son ki bithabang la bang chok che la pen itu mangke parti la apen ke tum parti lain nang bali apen na JP dang na sompen pu bang tum ke kali tam ke dam lo pai bang am lo nang litung ke dam tu mange Tempo Station Tempo Association kalang basa terbasa ang kenang litung ke dam dim bangke dak MLA Dorsi Mohang Dorsi Mohang sar hem ti dam lo na sar pana ti tong i tong te he ke dam ta itu mana ke sarpanya tu ande he, lah baido berarti tong dam, baido pen kita lanjut kilang lo lai lam ta, mas lahai colo lama ke sosial media kita tengok lo ke kongres BJP lo ke mas tu lama ke, apa kali. Langhin Municipal Board Lapen Langhin Rong Sopia Long Kidu Kelak Arada Pan Kepanong Pi Pon PMAYU Ahem So Kikim Kerang Aron Retepik Aputak CBI Pen Ketarli Padopon Nang Jipura Yusuka Atiripi Amai Pen Dipurong Sopia Long Kedu Town and Country Planning Deputy Director Arideng Pinpuralo Pajarpon
Pinpura lo along ke jongpon ke Langhin Municipal Board la pen Langhin Rongsopia long ki dukilak arat aphan ke panong pon PMAYU ahemso kikim kerang aron re thepik PMAYU a guidelines ateng pen sai claim klepin guidelines ateng ke contractor amatsi ave seta contractor atumsi beneficiaries atumaphan withdrawal form along signature mate redak papi bor idatsi bank along tangka withdraw datiti puta akoy pipon Laso long municipal board chokumar atumta thedung akachirap dundo lasi laso aputak CBI ke tarli padoponsi adai ke dowek atumaphan sodak akangsai pipon vek nangji puta pinpura lo along ke jongpon pedo bangso pinpura lo ke pajerdam along yusuka tiripi amai phu bibison teron kongchun bangjin 2 atum arideng pensi pajerdam Birta pangdakpon langhin pen intrajet rongpar 365 News India লাংহিং মিউনিচিপাল বোৰ্ডৰ এগেইনষ্টে বিভিন্ন ধৰণৰ অভিযোগ আমি উত্থাপন কৰি আহিছিলোঁ যোনটো PMYU যোনটো প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা যোনটো ঘৰ নিৰ্মাণত বিভিন্ন ধৰণৰ কেলেংকাৰী হোৱাৰ আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ কৰি থকাৰ পিছতো আজি আমি ডিফুৰ ডেপুটি ডাইৰেক্টৰ যিহেতু এই প্ৰজেক্টটোৰ ডাইৰেক্টৰ হিচাপে প্ৰজেক্ট মিছন ডাইৰেক্টৰ হিচাপে তেওঁ গোটেই এই প্ৰজেক্টখিনি চাই নিৰীক্ষণ কৰে সেইকাৰণে আজি এখন আমি দাবী এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ ইমিডিয়েটলি তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমি তেওঁলোকক জনাওঁ আৰু যদি অনাগত দিনত যদি ইমিডিয়েটলি যদি তদন্ত নহয় তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত আমি হাই অথৰিটিলৈ যাবলৈ বা গণতান্ত্ৰিক আন্দোলন কৰিবলৈ আমি ব্যৱস্থা লৈ যাম বুলি তেওঁক আজি আমাৰ ধৰণৰ পৰা সম্পূৰ্ণ তেওঁক কোৱা হৈছে Pini Abirta kalapuan sa kangton iglo adjo kemi kardong.